Yingisa, mangwa yi pfumale timhondzo hi ku rhumisa. Muyingiseri, Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo, bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungula ya wena eka email address ya ntokotostudios@gmail.com. N'wana mani, vutlhari bya mhangela hi ku buta. Hello everyone, this is Ghost Quality Productions. We shoot music videos, photo shoots, celebrity interviews, and many more. To book us, you can find us on our email, which is ghostqualityproductions@gmail.com, or you can contact us on this number, 061-461-5875 and 081-360-2345. Our Facebook page is Ghost Quality Productions and our YouTube channel is Ghost Quality Productions. Like and subscribe. See you soon. Muyingiseri, nkarhi lowu a wu rindzerile wu fikile. I maxangu ya mujolo, mujolo, maxangu ya mujolo. Loko vanhu mi hambana wa ya poyila van'wana. N'we mapoyilana swi ri mina nga wisihlangi. Hi le ka Johnson Makamu Channel, leyi nga number 1 misava hinkwayo hi ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla. Bot Philani va kona va kha va finalize xitori xa vona xa maxangu ya mujolo. Okay, and then kahle kahle xikongomelonkulu xa yena a ku ri ku a kota ku kuma 3000 ya ku a ta ku u ya ka operation. And then ni kombe tiphepha ra le ka doctor, cause me xibedhlele ni tshama ngopfu na xitivi. A nga provide. Nyike ti-proof yo komba ku wena u ya ka doctor. Se even then, okay, let me confess. Ni ku jolelini mina wena. Na mani. Ni ku jolelini loko ni ku ni ya Giyani hambi u ni chele mali ni ku ni na ti-ulcer, a ni nga ri na ti-ulcer. A ni jolela mfana un'wana nge te doctor wa swi kota ku susa swa sona, sona xiluma wa swi kota ku xi susa. Wa le Dzambu, u te wa le Dzaneni. Se ivi ni ku ti-video ti nga ti posta ke, ni komba ti-video leti a hamba posta a ri na ndzeni ka Yaris, ndzeni ka timovha to hambanahambana, ka khange ka ti-McDonald, ka ti-drive through, sweswo taniya. Se a ni hlamusela timhaka ta ku i ti-cousins ta mina, loyi mani mani, loyi mani mani. Se laha nga nghena confessa swa mina swi ni vava, ni swi ku I will never heal from that. Hi laha nga nghena confessa timhaka ta ku, xisa xin'wanyana a xi vitana Khazi na xin'wanyana xo biha ku penga na xo driver movha Uber na xa week. Ma vona, there's a person loyi mi nga swi hleketiki ku a nga gina maybe a bayizisa. Ku ri no loko ni hlangana xo patwini, Ene byi nghozi nghozi byo tala. ni twa nga ku ni ngo xi, and then mhani munhu wa violent, ma twisisa nyana. Va ku xi tshama la White House. Se a ni hlamusela ku na xona, hi xona i movha hamba xi ta xi ta n'wi teka njhani, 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 ma vo? Eish. Okay. Even then swi va hi ndlela leyo. Loko se swi ta va hi ndlela leyo, ku vi mina ni famba ni ya na ti bye ku ri ni humile ka yena, then songa songa swi nga songa songa ni rivala hi yena. Ivi loko ni ta rivala hi yena, u endle njhani? U endle so, u swi twini ku mina se ni happy na munhu. Okay, it's fine. Se ni relaxini na vanghana va yena van'wana va hamba ni fona ku Philani, congratulations a ka wena, cause se u na munhu, se u xapu, nge vi na maxangu yinini. Okay, it's fine. Ivi Xikwembu xi ni katekisa, xi ni katekisa nhwanyana luya ni nga mi hlamusela yena lowu wa sweswi swa sweswi. And then ni tshame malembe manharhu na luya kha ni lava n'wana ni nga n'wi kumi, ni dya na timali, ni fambisiwa na ka swin'wana swo swi nga pfuni nchumu swa vuloyi byebya bya yena, ni nga kumi na n'wana. Vuloyi byebya bya yena, hambi sweswi swo a famba a ku veri, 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 loko u endla leswi ku ta endleka leswi swi nga endleki. Loko u n'wi mamisa. Ivi then ni kuma ku ya swi va hi ndlela leyo. Se Xikwembu xi ni katekisa loyi ni nga na yena. Ivi then xi hi katekisa hi n'wana wa mufana. Ivi then ni n'wi thya vito ra Naila. Naila swi vula ku se swi hetisisekile. Okay, i xiyini Naila? Arab. Oh, xi Arab. Arab. Hi laha ku humaka mavito ma vo Rihanna. Yes. Hi laha ku humaka mavito ma vo Naomi. Yeah. Ku ri mavito lama ma le Bibeleni, ma vitaniwa xi Arab. Yeah. So ivi ni swi se ni va right, ni settle, ni vona ekaya swi va right, I'm happy sweswiwani with my wife. I'm a father to that son. So loko se ni na langutisa yena sweswiwani, ku vi na leswi a nga swi endla. Leswi yena a nga swi endla, u vi a swi twa ku mina se ni happy, ivi a zama matshalatshala hi ndlela leyi. A endla ku la ta maybe a la ta onha swa mina, a ni swi tivi. Va swi vitana ku thuthuruxa. Ku thuthuruxa. Ivi a ku ka mina, u u fambi, u, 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 xiyise lexi xa le Xawele, xi huma Geelong. U hi lexi a nga tlhela ka xona sweswi. Kambe ra vunharhu. Sweswi ni vulavulaka na n'wina sweswi. Lexa movha wo basa. Lexa movha wo basa, ni sure ku ri na mujolo loko n'wi mbuludzeni kwalaya, cause a swo famba kahle loko ni twa hi maveriveri, mara a swi lavi mina. So kwalayani ni kuma ku loko swi ta swi endlekise sweswo a yi ka xisa lexiya, u fike a byela u yi Geelong, hi movha xa wini ya Polo. Hi liya ya Geelong. Mfana loyi a nga xa movha ya Polo ya komba mhani movha. Loko a fika leyi mhana yena mfana luyani va tiva movha liya ya va tiva nhwanyana luya wa Mpedi a rhandzana na xona. Se va hlamala makoti wuntshwa va xeweta hi Xipedi, makoti a responda hi Xichangani. Se makoti loko a responda hi Xichangani a ku mina hi mina mani mani ni huma ka Ndhengeza ka Rivala. Va ku, ah. Se kwala mutini lowa va muti va ku muzi wena a ku tiva wena a wu ri sati wa Philani ka Facebook. Ahe, Philani lowa ni n'wi tivi, Philani lowu rhandzana na sisi i swimanimani. Va phorisa ha-i, va phorisa lava va ri le a police station. Se swi lava hi phorisa, se va ku munhu walowo phorisa n'wi vulaka phela lahawani i majamalume. A va ku ivi a hi pfalapfala, swi nga hi pfalapfarisa swona, a ku ya hala na hala. Se then loko yi endlekisa sweswo, hi loko mi se ni ta teka mhaka ni yisa ka Facebook. Se ni fika ni ku mo ni mi byela ntiyiso, loko se ni ta humesa swihundla ni va komba ka Facebook ku ri leswi a nga ku swi vuleni. U tlhele, lexi nga ni kwatisa ngopfu, u tlhela a fika le a Jilongo ka vukati lebyiya bya ye byi ri Jilongo, a ku ri Philani a ndzi ta ni n'wi tivi, he is stupid and dumb. Kwini ma vo? So sweswi a nga swi vulavula, and stupid and dumb a nga yi vulanga kona ntsena loko ku twisaka, because a swi ta ku laha vulavulaka kona fa wa katsa na ku mina xiphuta, because u ni photisi ngopfu. So leswi a nga fika swi vulavula Jilongo swo talatala, u fike a ni hembela leswi nga ni kwatisa, a ni hembela ku mi ni rhandza na sesi lava phorisa, and which was wrong, which was she's older, she's maybe 12 years older than me. Mani a vula sweswo yena hi ku lava ku la ta wina vukati lebyi hikuva kha hemba. Okay, it's fine. Ya ka Facebook ni fika ni prova ntiyiso. Mina vhele ni ti dumile hi ntiyiso, a ni olovi na munhu. If you touches me, I will put you on the right place, vutomi byi ya mahlweni. Ivi na yena ni n'wi veka ndhawu ya yena ya kahle, vutomi byi ya mahlweni, a na ha vanga na problem. I think ku vi na vanhu va nge ti a swi vuliwi leswiwani, va ta ku khomisa, u ta ya jele. Ni ku bring the police, ya maphorisa ma paying mali, sweswi nga na vumbhoni. Family ya yena ku hana u nga tshama ni fonela ku zama ku endla yini, cause a va swi tiva ku ri ni fambe njheni ya njhani. Family ya yena, maxaka, vanghana, vomalume hinkwavo, ku hana wun'we a nga fika ku ri a hi n'wi khomiseni, a swi endliwi leswi a fanele endla. Yo commenta ntsena. A ku eya, ku va lavo commenta, mara family ya yena ku hana wun'we a nga tsonela, because a va swi tiva ku misa luya leswi a nga swi vuleni i ntiyiso. U n'wi hluphekisi ngopfu nhwanyana loyi, mara ni khensi Xikwembu hi ku ri Xikwembu hi jiwani loyi hi kha hi pfala la. Xikwembu ma tiva xi endla swilo hi ndlela yin'wana, hi ndlela leyiwani. Loko Xikwembu xi kha xi lava ku la tatisa swa special ka n'wina, xi susa leswi n'wi mi hleketaka nga ku i special. Swi fana na n'wansati loko a ha ku tika, ve ri wa hlata, ti-symptoms ta kona wa nyenya, ku komba ku ri there's a special thing lexi nga ku tini lahaya xi ta teka ndhawu. So na mina ni tibyele ku ri since ku Xikwembu ku lexi nga swi prepare that I don't know, swi tiva ku Xikwembu, which is a blessing, xi nga swi prepare swi nga swa kahle for mina, xi fa xi susa vanhu lava ka va nga ri vona. Loko no mi byela, as we are talking, Juan, na kwala ka mukhomi na va na munghana mina munghana wa mina hi mina. Na loko so ri ku vula leswi, na loko n'wi mi ta fambisa mucato wa mina lowu nga ta va ko nga ri khale laha, ku ta na mucato nga ri khale, loko mi ta wu fambisa ka ri munghana, mi nga hlamali loko ni tlhe ni jika ni vuya ni ta yima hi mi munghana wa mina. Eh, hi mi munghana wa mina. So why na? Because vanghana lava ni ku hi vona, hi vo va nga publisha kumbe ni fini, ni tsemiwe milenge, ni tshoveke spinal cord, a ni nge he hanyi, hi ndlela leyi va nga swi endlisa swona hi social media. Okay, se ni vhe ni swi vona ku hi mpela situation leyi ni nga hlangana yona mina yi katsa na mijolo, yi katsa na n'wansati, yi katsa na mimirhi, yi katsa na ti-accident na ku twa ku vava, a ku ri ku swilo leswi a swi fanele swi susetela vanhu, swi endla ku vanhu kota ku swi vona ka hi vona. Ivi then Xikwembu xi kota ku susa vanhu, then kota ku swi tiva ku ri hi mpela Xikwembu xi nga ni veke swona hi leswi vanhu lava ha fanekele va ri kona a vukoneni bya leswi Xikwembu xi nga ta ni nyika. And I thank God for that, and I'll always praise the Lord, because Xikwembu xi nga ni endle swona swa kala. From that accident ni hume karhi ni hanya, ni hume va kha va ku ni ta tsema mavoko na nenge, ni tlhe ni survive. Namuntlha hi mina ni famba hi milenge ya mina, ni horini, it's God. So hi ku ya hi mhaka leya mijolo na vutugamama lebyi a ni mamisiwa byona, lexi ni nga ta xi vula a ni ta ku ri na la ka lava va nga ku hlangana na swilo va ri vavanuna, a va humeli erivaleni, cause a ku heteleleni loko munhu a twa ku vava a ri yexe a ri khoneni, va kha a tirhisa marito mo ve ri n'wanuna wa tiyisela, n'wanuna a nga rili, i gina hi ti dlaya, tlhe dlaya n'wana wa vanhu. Se swi kahle ku humela rivaleni hi swilo leswi ku twisaka ku vava. Ku fana na mina, ku va namuntlha ni koti ku va ni kuma opportunity ka platform ya G1, ni koti ku va ni tibyela ku ri ni la ta endla ku ri lava nga na ti-anger na vona va tirhisa ndlela yo huma ka ti-anger hikuva va swi humesela rivaleni, because na mina loko no tibyele ku ri ni ta tlheriseta, inge kumbexani tlherise tindlaya, kumbe ni biwe hi xitina, ku kuma ri ku ri njhani ri bendini voko, i maybe na mina nge ni tlherise tindlaya, ku ya mina jele. So ni koti ku na tirhisa platform leyiwani ku ni ta kota ku humesa leswi na mina ni nga hlangana swona evuton'wini, ku kondza ku za ni ta fika laha, leswi nga ta tlhela swi ya pfuna van'wana. And indeed ni swi kotini. So G1, hi yo mhaka mina leyo, ni khensa platform. Okay, before hi pfala, ne lava hi tlhelela ka mhaka liya ya murhi. Mi swi kumi njhani ku a ku va ku totiwe swilo laha maveleni? Oh, layani ni vi ni kha ni clean-a, a ni n'wansati luya lowa sweswi. Ku vi a ku ri no, we have to move because she's toxic, since a ni be xitina. A ni vavisela na onhetela A nga laha ndlwini, a vuya. fayile na swilo A laha nga ndlwini. vuya. A nga vuya se ku ri na mina wo nga ri kona. So can we please find a place? Then ya kuma flat kun'wana ya tshama kona. Then ivi loko kha hi paketela, hi loko koketeleni ka maxitsi phela, ni ku paketela, so hi lava ku ta teka mbedo. Loko ni ku aka mbedo ku ya huma xichekasana xin'wana xa so xi na xisakani ndzeni. Laha ndzeni ku na murhi luwa, murhi wun'wanyana wa ndanga ku murhi hambi mafurha ma yini. Pfula xiphepha xa na hlaya phela, ni bye ku maybe i letter la nga yi siya. Laha ni kuma ku tsariwe ku ri mati malwandle, ntambu ya ZCC, xiwachu, u tota na tihlungu. Se loko ni langusa swilo leswiya, ivi ni ku damn it, loko a ku tota na tihlungu, loko nkarhi luwa a hamba a vuya na vusiku laha a A ku dakwini, mama. A mbali na a ndzi a teki na mali ya mina ya leyi a ni hanya hi yona, a xava na switeka swin'wana swo basa swa tibathu. Loko a hamba a vuya dakwini, mi kuma a vuya byela na vusiku, a ta fika a ni teka vele, a ni chende nga nomu, nga ku ni kuma ka ni rila, u ni miyeta hi vele. Se ende ka maloko loko a fika ni vekela, a fika ni veke tihlungu teto ti nga tota sweswi swa xiwachu sweswo swa profeta bya kwele Protea South wa kona. Mi ta va tlhela swi jikise na switihlwana, tlhela ku a swi jikise na switihlwana, mi kuma ku no va ku xanisekeni because I'm not even sexual active. Ma twisisa? I'm not even sexual active. Ni Mara paralyzed. Ma ni paralyzed. But then because of she was selfish into a point ya ku ri u la ta satisfy yena, u ni tirhisele swilo sweswo, ndzhena swi kuma xiphephana xa ni xi teka, ni xi xuta swinepe, ni nyiketa mhani. Mhani va ku ri ni swi hisi, but then ku no, this is a proof, let me just put it on my record, I will prove it one day. And indeed swi ni tirhelini, ni na fika ni n'wi proofa. Loko ni ya n'wi proofa, ni kuma ku ri u yive shirt ya mina, a tlhela a yiva na joki. Na namuntlha ni sweswi ni vulavula na n'wina G1, ni lahlekeriwile joki ya mina, ndzi yi kuma na sweswi ku ri ku humelela ni yona kumbe ku endliwa ni joki ya mina, a ni swi tivi. Ni zamini ku rilela ka vogogo mani mani kwala ka Facebook, loko va ta ni va vutisa ku joki ya mina va yi vonangi, a va se a ni se hlamuriwa na hi munhu. Na vo gogo xitirhi, ve gogo Swi va xitirhi. swi tsandze na gogo xitirhi. Na gogo xitirhi ni vi ni vutisa ku gogo xitirhi joki ya so, a nga ni hlamulangi. So lava va lava va ku endla swa mirhi ku va swi tiva ku ni lahlekeriwile. Mara u tsutsumi na joki, ende joki la nga dzuma na yona, na swi tiva ku u tshame a ta na joki ya xiyisa xexiya na xikipa xa xoho xa relay. So na swi tiva ku maybe i tirhe ra yena. U famba a kha a teketela. Wa loko a teka u kota ku khoma xoho xi leswiya. So ya sweswa murhi walowo wo tota tihlungu, se laha ku tsariwini, swi provini ka Facebook, swa ha ri kona. Ni swi tsariwini ku u tota na tihlungu, and loko tihlungu ta ti langutisini, a tshama a kha a nyika tona nga ku no rila hambi wun'wana loko a rila u fanele u vekela mavevele. Ya, a Se kota mina ku tlela. a kota ku tlela. Se mina ni tshama ni endla mativa, Chiwani, leswi a ni endliwa swona i nsele ku ri i sexual harassment, na case ni nga yi prove, ni tlhela ni yi pfuna khomiwa because I have a proof of that. I was not even sexual active ku ya leswi a ni ri xiswona, a ni vavisekile na tinsimbhi, mara a fostela ku ri u fanekele a ni tsakisa. Ende loko hi heta ku endla sweswo, a suka hi xa mundzuku a ni tlakula, a ni veka ehenhla ka wheelchair, a ni phusha hi nghena South Gate, mi ni tirha ku nyuka speed point, ni kha ni ba phini, A kha a kha a teka tekete leswi a swi timpahla. lavaka. Mpahla leyi ni n'wi xavelaka, a na swi tiva ku mbala size 32. A xava ti size 28, 28, 28 ta tintsongo. Ni ku why? A ku, hey, accident ya wena yi ni vavisi ngopfu. Jiki, jiki, mpahla yi teka nyiketa ndzisani ya yena. Loko ni ku why? A ku, hayi, mhaka se na a tswanyana, mhaka se na wa a tswanyana. Ma twisisa? Ku ri a ni bayizisa, a xavela ndzisani ya yena timpahla indirectly. Ma twisisa? A kha, ma ta swi hlamarisa ngopfu ku xavela swa timpahla loko ta n'wi vona ku a yi mbarile, ivi a nga yi mbali, vo yi mbala hi ndzisana ya yena. Ma twisisa? So mara i strategy xa xi tirhisaka, which I don't have a problem because i strategy xa yena. Problem leyi ni nga na yona i ku ku na vavanuna vo tala sweswiwani va nga ku hlangana leswi ni nga hlangana na swona, va nga ku hlangana leswo fana leswi ni nga hlangana na swona, va chava ku humela handle hi mhaka ku ve ri n'wanuna a nga rili, hi mhaka ku ve ri mihloti ya n'wanuna ya yila. Eku heteleleni loko se va ya va kwata, va dlaya vana va vanhu, va dlaya na swihlangi. So ku avoid the gender based violence, GBV, i ku vanhu va kota ku ta ka ti-platform to fana na platform ya G1, va fika va hlamuseta, swi ta swi ya pfuna van'wana. No, ni khensi ngopfu nkarhi wa n'wina, Bot Philani. Mi ngo lela vayingiseri lava va ri ku hi voneni kusukela kwele ka episode 1. Vayingiseri kwenu from this channel ya G1, ni khensa nkarhi wa n'wina na effort ya ku va mi tibyele ku ri let's watch this channel, not just because of area mina kumbe ku interview mina, mara just because of the channel yona hi yoxe, it matters. So ni khensa nkarhi wa n'wina, ni ri leswi mina ni nga hlangana na swona, loko ku ri ku nkona un'wana na un'wana a nga tshama a hlangana na swona, ku va swi humela handle swilo u fanele ku swi vulavula, cause loko u tibyele kun'wana a nga rili, mi ta gina mi dlayana, mi dlaya vanhu, munhu a helela jele. Loko ti-gender based to tala loko mo ti langutisa, munhu u va a karhi a twa ku vava hi swin'wana swo fana na leswi mina ni nga hlangana na swona. Kambe I thank God because ni vi na ability na confidence yo ni kota ku ta ka this platform, then ni kota ku swi veka rivaleni ku ri na swi ta ku un'wana wa u kona a nga ta ya pfuneka. Inkomu, ni khensa nkarhi wa n'wina. Philani hi mina. Fine. I'll Ntokoto Studios, home of technology. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Simon G Trading, UGM Tax and Accountants. Eka mabindzu lawa ya nga kona hi ku endlela monthly bookkeeping, tax returns, tax registration na annual CIPC returns. Ku kuma vukorhokeri bya hina, tihlanganise na hina hi ku tirhisa email address ya samng07@gmail.com kumbe u hi bela riqingho eka nambara 072 970 7053 kumbe u tirhisa nambara 060 3848 075. Simon G Trading, UGM Tax and Accountants. Jeune, Chikota government, one man organization. Je. Yo, Walizotera music. Huh. Yo, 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 Documento kutakwano taka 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 iyo. Documento kutakwano taka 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 iyo. No taka taka iyo, no taka taka iyo. No taka taka iyo, no taka taka iyo. Loko ni chokutako, no taka taka mino. Loko ni chokutako, no taka taka mino. Taka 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 iyo. Iyo, taka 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 iyo. One man organization. Kasi ngwamchinisa kuyini, ngwamchinisa kuyini, kasi ngwamchinisa kuyini, ngwamchinisa kuyini, kasi ngwamchinisa kuyini na, ngwamchinisa kuyini, kasi ngwamchinisa kuyini na, ngwamchinisa kuyini na. Taka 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 iyo, iyo, taka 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 iyo, iyo. Tamela tamela tamela, tamela koma kona, tamela tamela tamela, tamela koma kona. Ekasi koma kona, basaya koma kona, ekasi koma kona, basaya koma kona. Taka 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 iyo, iyo, taka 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 iyo, iyo. Eje ti koma kwala, jinja koma kwala, eje ti koma kwala, jinja koma kwala. Loko ni chokutako, no taka taka mino. Loko ni chokutako, no taka taka mino. Documento kutakwano taka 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 iyo. Documento kutakwano taka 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 iyo. No taka taka iyo, no taka taka iyo, no taka taka iyo, no taka taka iyo. Echopa koma kwala, chopa the MC kwala. Echopa koma kwala, chopa the MC kwala. N'wa mi cinisa ku yini, n'wa mi cinisa ku yini, kasi n'wa mi cinisa ku yini na, n'wa mi cinisa ku yini na, kasi n'wa mi cinisa ku yini na, n'wa mi cinisa ku yini na. Iyo, iyo, taka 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 taka.